ole tun trum chu mis pani le te si te aron lar le ta hluai maya ti chuanin thenkhat tam takin social media aron posta an trapa in video in a covera lat leak ausui ti na mi ti ten he ti hian aron ta chuan chuta chuanin tam tak chuanin mis pani hi alo van rap thak ve ti anga song te khanin comment te po kha omani amaro chu chuta chuanin tuin nge ku thlak ma sa jok te lai te kha tengen yang chanchin kha aron da le ta zel maya achung te po chu la en lo te kanom takin hei hi han chiar ve shim te ang te lai a hian aron forward ta yan chiar chuak ve shim taila imo eliza mi kha u kha khami te khan zo te an neya achua an hlau thina wangin kongka an kal thina kha tes khan alo honga an zo te chu alo bo ta nge ya a thinrima eliza kha tes kha a hawa kanilo atia ma se anin hauna sata wangin tes khan lungin avoma anin hauria mis pani yalo chho ani chu tes kha a hawa mis pani khan ka bengang che ti velina tia chuan idu remin bengla ti velani a beng ta a chutia khoila chu zeptha khan video in lo record ta FIR an theluta an lo man atiani ti chuan he buaina a chuala muna omman than omnu ina chinsang ron posi enge kan hmu dan le te sikha thinrim top kho wangin apasala una pa kha kut athlak vengei ore kha aron post da chu ania am thu le la hi azialo khop maya an boruak a hi nia feltomo ti lain mis pani po extra ron la ista te po nge aron update le viawa chutiang bakin te se po an thacho to ang chu tia nge boruak te dai to mo ti lain teng hianin a in mun chole ta hi azialo khop maya ti chuan hai post pakhata hian mis pani kha kalau tran thina kutin thaki chu thiam zo ka da thengai lawa andik lo ve a pakhata thiama pakhata tikti verani andik lo ve bok bais omlo tu na chuan fanu lanna le rorel thin na mun chung kwa tanga pasal nei chuak hian anmo tu po hi andik na hian tran lo zok ani tu tlang puya mis pani po pasal nei towa anin chunga ro vare le wakal do fo hi dik lo poka maunu zok la idu chuan min beng la ati chuan a beng ani po in adem om chong lawa am tik lo vel ve kan mai in rem takin lo om te u zero mai tin pakhatena ron posa amaro chu atu na ron post tu hi chuanin kuthak tu zok masa kharon saital lawa chu wangin pika po khanin avom na kha aron posa kha ka haya ka mu zo to tlat lawa chu nya lo muinom chuanin comment lama te lo ta taula khami te po kha evidence khanin aron ta po ka avom na angrang deu khamo te chuanin nya antu le la ka chu khan china forward ta te po khanin aron ta towa te chuanin an upaber mi pa hi miswal tharum tho ching ania anu ho in an law fe kanga chu an monu hian rem changa la in tu ma za pa lo a ang ber video cover tu po an upaber remna siam tu ber tur ani tlat in pui lualo zok tur ani phai chuan mana anu pui hi in dan pui to om engamo chua pui lo nge a law te hian in chunga anu pa in komo an bol ani mai lo mo pani po hi ran pa in ka tran lo ka ngai chi thawania nar te pokani tu ma khian dik po ka ti lo kai chu tere sai po atong tamama mis bani po mani in atanga pasal neya achua to chuan mani innama thu lo fa nei ve chiam emo in rol hnem lu tuk hi amoi lo pa ka thil dik ani lo bok an mi pa te la an nep ka ti don nge mi pa an ni na ang takin ro rel ve turania an nu po an tik khongai thak zo zai ani chung ko nu berin khap don se amonu le afanu te hi an saro puisia a khongai thak zok e ti in anu kha nge mis bani nu kha ani mela khovela me cha chapo le rap thak ber mi fanu u te nu pui bengam chule apasal lati dan hiam te hi ka ten chi huire zet po mi pa ngai chuan ku thlak lovin an then thin reluna le thinrim thinlu na ngoi po mi pa ngai chu anin sum thina sin bani hian amo na te hi adu do in abol kwal vel thaya teresai chu am angchi athawa swal phakar chu
bol kual ve thailo a bol kual ve thailo ani nge yang ari ta pope arap thak me cha thatak chu alo ni pi lo hle mai ti in an ngei dan ron ta le poka enga po chu ni ta selan ya an ngei dan te po hi enga ma chena chuanin adik na te po atam viau me ya in a then khat ngei dan a chuanin ya an thu le hla side a le b samu ma lowa khatianga ngei dan lo sei ve tamai te po an tam a enga po ni chu ni sala hi kan chiaranga kan chiar le lok nga chu kan du tonga enge thimri win an chuak towa anin akhian avaka le do tok na sarap tlake aben zawa chale tumin adin zoi khi video in an cover ti ria a thule me me ni khi katan lo ve ve an te poka wale ipui ngai dan chu kan chiar vek to rawanga keima ngai dan a chuanin ya ka tan lo ve ve a amaro chu khami an thu le la bulbal aron forward kha adik ani chuanin ya kut athak let tu ma sa zo ka chu khai chong ka thiam chuang ho lawa teng khanin ain thung rul kha ani mai ta tin mi pui than khat ngai da na mi spani chuak towa ka tianga wa in rol le chem kha atu lo ve ya nga zongan sei po kha nya enga ma chena chuan adik na lai chen te po a omanga amaro chu thuam zele thu bul bal te po an status atang te po in ya kan tha chaw le zel tu ra ngai tai la status te po aron nga le viau tu ra ngai tai la enga po chu ni se an chung kwa hi thang ka tam tak chuan ya ti vara le mo khatyanga post ba fa khara ngai mon le ti o tok te pon oma amaro chu an chung kwa tanga ron viral le ron dar chauka ni ya chuan facebook lama te po te khana ron post le ya facebook a dar le vak me ya chutarang chuan youtube pa te khanin kan thra chauka ani le mai ta chuwang chuanin an chung kwa bil chu an chung kwa na hre ta mai sela amaro chu an chung kwa tanga leak out kha ani thina wang khanin tiang hian lo dar thina ni ti te kha me pui than kha te pon lo hreta ula he ana zonga youtuber tanin the dara tiang kha tiang chuanin an lar tiang chi ngai dan te po kha atam thina amaro chu youtuber te hi athubul ber ani thin lo tlang pui zoka he ta ni nge video la tu tang kha ron ti viral chawa facebook lama teng khanin facebook atangin youtube pa teng khan kan lo react ve le mai thin ta viral to nuwa khanin pon chuni se an chung ku boina hi azia lo he maya nia a thei phei chuanin viral lo in an chung kwa chawin hrata sela khatiang tu khani amaro chu lo viral chak sia thil re re hi chuan to berna miss pani police in an man tiang chi ta po kha nge asia lo khop mai kha thuti kani chuan ai nga po chuni se thudik ta po kan tha chaw le zel tu ranga yang o ngai dan te po comment lama te elang hu chia ve thau don ya